het kha lou hilou le, hai um kha dam ti lunggel ahi jeh a chu video hi. Subscriber tuni nikho a nanga 1K hen lang 2K hi jong le na, kisung lel pou te, akhoh poi. YouTube ibol uva, ithao anop mong mong, ithao nop mong mong ahile, mipi te jal ahi jeh in na, mipi hon jong nei support uvin lang. Hichu, gari khu atol di umlou ahile kitol thei lou hin na hi jeh a. Hello, welcome back to ka nam mipi te jouse nabonchauvin, thumbnail a nanu bang uva. Tuni nikho a in sei diu chu hi ahile, athupi in na. Hijeh chun video hi abul a pat ajon chan gei hin ve uvin ti chu kahin tem nau ahi e. Adeh sena, Nagaland a Kuki YouTubers ho na, eimi ho, eimi YouTube bol ho jouse, koi hijong leu hen, het diu a poimo na, poimo mama ahin, hijeh a chu tuni nikho a seilou theilou ahitah jeh a chu kahin seigot in, hijeh chun nanghon jong abul a pat ipi kisei dem ti chu ana ngai uvin lang. Athu chomkhat abul jong chu na, hin pan in kating teng chule ipi ipi ham ti chu kahin sei ding ahin, hijeh chun phaten ana ngai cheh u hite. Ateng le koi hijong le video hi share cheh u hitin. Tukum kumbul langa kona chu hitobang kei toh, ex min na, het cheh diu hen. Ama toh plan khat kahin gon hinin hitobang hi. Nagaland a jong hi YouTube bol itam tah jeh uva chu, hijeh a chu group khat kibol in hen lang teng chule, iloi igol ho, ihet ho, add kibol ding teng lai a chu thu ho seikhom ding. Ateng le tukum kum lhun lang ho le hitobang a picnic hi teng le ga kisukhom, teng le ga kimuto, hitobang hi. Kin gel lhon a hita hi. Keini kong kihouto to na tabang a group ma kin sem na. Ta chu, inung het cha cha ho, add kibol a la ko na chu. Hin kibol a, tua hi group ma hi. Mi 30 le 33 lang um ahi tan na, teng, screen a kin tahdoh din na. Jeh chu a mi chu, la group ma um chu koi koi ham ti jong chu. Sei hi jong leng. A umsa ho chun akihet soh kei diu hin na. Hijeh a chu, hitabang thil gon kanei nau ahi. Ahilou lai, haja phalou jong i um diu hi tahsan um in na. Hijeh a chu, Nagaland a cheng ho sese hi na. YouTuber mi hi man di kiti jeh ahi. Hijeh ahi. Eiman hilou le, iloi igol in hi, ho ta add kibol in hijeh a chu, het kha lou hilou le, hai um kha dam ti lunggel hijeh a chu video hi kin sem hin hijeh a chu, description a jong ka number kin koi din na. Koi tabang hi jong le hen, hitabang kum thah le kum lui kikah hi, YouTuber meet na, teng le, lamkai ho ma kilhen di kati uvin. Hijeh a chu, ahung nom ho sin, kei text in bol uvin lang. Ate le, hung jao di jousen, he diu a pha chu membership fee na. Mi khat na hi, 500 nga hi na. Hijong, kidong in tua, ken, kadon lai tan, ka kom a hi, hei thot lai tau hi na, hijeh a chu. Ahung nom ho chun gangchel in, number hung kin koi den, ichin text in bol uvin lang, nung jao nom uva, athao, anom ahile, laiya, Nagaland YouTuber na. Group khat a um in, laiya chu nung jao thei uvin, hijeh a chu, tabang information gangchel a kin pe hin na. Hijeh chu, tabang a thil hi akigong hi. Keiho le le chi le hen. Jo teng le, akichai nung sang teng le, ga hetdoh lou a jong, YouTube mo na bol a, lunglut tah a na bol mi na. Hitabang a, hai, um kha le, um kha dam ti ahi jeh a chu, hitabang a kin bol ahi jeh a chu. Nagaland a um jouse, eimi jouse, iche kha thei diu, ikimuto na diu a na. Hitabang program kin gong hin hijeh chu, subscriber alhom e, anem e, atam e tin na. Kisung lel pou tin, subscriber tuni nikho a nanga, 1K lang 2K jong le na. Kisung lel pou te, akhoh poi. YouTube ibol uva, ithao anop mong mong, ithao anop mong mong ahile. Hung u hitin, hung jao cheh u hitin, lai, mi na khon na, hijeh a chun. Koi jong leu hen, kei a jong, atam deh poi. 14K bou kanei na. Hijeh a hi, subscriber 500 hen lang, 600 hen lang, 1000, 2000, 3000 hi jong le. I hung thei u hin membership fee hin pe uva. Teng le kei in text in bol la membership fee teng chu le. Iche uva, thanom tah iman uva. Teng chu le na. Tah ihon a society khat inei na diu a hijeh a chu. Tabang lunggel a kinei hijeh a chu. Nanghon jong koi hi jong leu hen. Athanom chan in, description a ka number koi din hijeh chu laiya text in bol uvin lang. Nung jao nom ahile. Teng chu le membership fee kasei bang a chu amasa a. Mi khat na 500 nga hin. Hin pe cheh uvin lang. Ti chu kin phondoh in hijeh a chu. YouTuber meet na nei ding akiti na chungchang a chu. Injo le, ijao kha lou diu ham ti lunggel um jeh a chu. Ithanop diu vang katahsan in hijeh chun na. Ibon cheh uvin, kiphalam pou tin subscriber lhom jongle, kei jong katam poi, hijongle. Jouse mipi te jal ahi jeh in na. Mipi hon jong eisupport uvin lang. Hichu, gari khu atol di umlou a le kitol theilou ahi na hijeh a chu. Mi ngai na hijeh a chu. Eisupport diu chun na. Eiho mama bou hiuvin jeh chun. Isupport ti khat le khat, kidomto cheh u hitin na, hijeh a chu. Nanghon jong, mipi hon jong, neisupport leu chun na. Hiti hui ding ahin hijeh a chu, neisupport cheh uvin lang tiang le, kasei banga chu. Koi hijongle hen. Chi, YouTube bol a thanom jouse na. Hung kigo cheh u hitin, che khom cheh u hite ti, nabon cheh uva na, koi chu koi nahiu ham ti chu kasei thei pon hijeh a chu. Nanghon, nikhet soh kei diu hen, like group kanei nauva, group ma jaolou, nom kha leu. Koima kiphat lam lou diu. Comment hin ahilou ahile, kana description a ka number kapeh ding na. Changpen text in bol uvin lang na. Kahung ding ti chu. Hin sei uvin ti chu, kahin sei tan tin video a na, hichu, kei jong katha nom e, kache masa na, itha nom tai jeh chu tua sum in tutu jing uvin tin, iche doh nom din, hijeh chun, video chomcha kahin semna chu, seikhel um thei hin hilou, seilhing le long um thei hin na toh chu, kithem soh kei u tin koi hijongleu hen. Hijeh a chu, video chu, hichan in ngan kating, lungset in video chu share u hitin na. Ti chu, nang, mipi te henga jon pena kahin sei, sei la seikhel um le na, kithem to te ti chu jon pena kahin sei tan tin nabonchauvin damsel un mangpha, bye bye.